Majandusteaduses on kaks suurt valdkonda. Ühelt poolt on rahvamajandus ja teiselt poolt ettevõtte majandus. Ja väga sageli ei tehta nendel vahet, kuigi vahe on väga suur. Ja rahvamajanduse vastu huvi tundvad inimesed on tavaliselt need, kes loevad ajalehti ja mõtlevad, miks küll on nii, et üks riik on rikas, teine riik on vaene. Kust tulevad need probleemid, et keegi on jõudnud nii kaugele, et tal on suured varandused ja teiselt poolt teine, kellel läheb kehvasti. Teiselt poolt ettevõtte majandus on selline valdkond, mis õpetab ikkagi ka tegelema äriga, tegeleb töötama ettevõtetes ja olema ka väga hea turundaja, väga hea arvestusasjatundja. Ja ma arvan, et need noored, kellel on huvi oma äri tegemiseks ja ettevõtlusega tegelemiseks, need peaksid kindlasti huvi tundma selle ettevõtte majanduse poole vastu. Soovitus nendele noortele, kellel on juba ammu selline tunne, et tahaks ise oma äri tegema hakata. Et ühelt poolt võite loomulikult selle äriga alustada kohe ja teha seda ka kogu läbi oma ülikooli õpingute. Aga teiselt poolt oleks väga hea, kui te ka natukene majandusteaduskonnas juurde õpiksite. Majandust saab õppida nii Tartus kui Tallinnas. Ja loomulikult tekib küsimus, mis vahet seal on. Ja selles plaanis võib öelda, et näiteks Tartu Ülikooli majandusteaduskonnas on väga pikaajalised traditsioonid rahanduse valdkonnas, väga viimasel perioodil väga palju on tehtud tööd innovatsioonialastes uuringutes ja innovatsioonialases õppes on käima pandud terve rida huvitavaid aineid. Majandusteaduskonna võiksid õppima tulla need, kes hommikul ajalehte avades mõtlevad selle üle, et kuidas maailmas nüüd see võlakriis areneb, miks niimoodi on läinud, kuidas on tekkinud olukord, kus mingi riik on suurtes võlgades, missugused seosed on seal taga. Nii et selles mõttes need noored, kes huvi tunnevad maailma arengute vastu, võiksid tõepoolest tulla ja meil õppida ja siis nad saaksid ka võib-olla paremini aru, miks nii on läinud. Majandusteaduskonna üliõpilastel on võimalus minna vahetus üliõpilaseks, kui ma ei eksi, ligikaudu 70 ülikooli üle kogu maailma. See tähendab seda, et praktikast peaaegu kõik meie teaduskonna üliõpilased saavad oma õppimise käigus, kui nad vähegi soovivad, minna ja ühe semestri, enamasti ühe semestri õppida kuskil väljaspool Eestit. Ja ma leian, et see on hästi tähtis.